Nos a kuminsá mente den Eerste Kamer, kaminda e voorzitternan di e respektivo statennan ta ta supos di duna un, ya, un resumen di e situashon den kada pais i despues e lider di CKABB, dus e lider di delegashon. Desafortunadamente den Aruba su delegashon nos no hasi un terugkoppeling. Normalmente ta kustumber ku e speech di tanto voorzitter komo e, ya, e lider di delegashon ta wordo comparti cu e miembronan di e delegacion pasobra kinan nos ta aki ta representando Aruba, no nos partido. Desafortunadamente mi mester remarca, voorzitter di Staten, señor Edgar Vrolijk a hiba un, ya, un betoog completamente politico, ni di coalitie, pero di su partido. Esey mi a haña hopi lamentabel pasobra ayera nos tabata bringa of nan tabata ke bin ke ponencia cu e parlamentonan di e isla no ta un verlengstuk di e gobiernonan. Anto e dia despues bo ta bin proba esey. Dus realmente nos kinana pa mihor representa Aruba nos mester tin credibilidad y ora nos ta eherce e tipo di hipocresia ey, e henter nos credibilidad di e delegacion y di nos como parlamento ta wordo poni den cuestion. E biaha aki no ta barata, dus Land Aruba of parlamento ta pagando 150 mil florin pa 11 parlamentario, plus griffier, bin bishita y participa na IPCO. Realmente nos tin cu haci un hopi mihor trabou como Aruba, dus e ora mi ta wak e otro delegacionnan cu nan ta reuni, cu nan ta busca standpuntnan, e cantidad di biaha cu CKABB a reuni, cu nos a repasa con nos ta bay representa e, ya, e ponencia di Aruba, ta zero. Nos tin un reunion so di CKABB, prome cu nos a bin kinana. Dus esey ta lamentabel, desafortunadamente, di mi perspectiva como miembro di delegacion di Aruba, ma cu nos no a haci un bon presentacion, sigur e loke voorzitter a trece dilanti no ta representativo di e mayoria di delegacion. Un di cos cu m'a puntra señora Misha Raymond, e lider di fraccion di Raiz, ta si e si a wak e speech y si, por ehempel, coalicion, pues nan tin mayoria, a aproba esey, y e di cu mi no, e no a wak speech ni di señor Vrolijk ni di señora Tromp-Lee. Mi mester bisa señora Tromp-Lee si a trece e punto di bista di delegacion, incorporando tur e ponencia di tur partido dilanti y e si mi a aplaudi aumenta. Locual ta den Tweede Kamer tambe ta un debate basta cu e locual ta miembro di Raad van State cu tambe ta presente over di locual ta structura mes di Reino y autonomia cu tin dentro di Reino mes, cu no kiermen cu ta completamente autonomo. Awe sinti cu e politiconan di Hulanda a bolbe duna nos un recordatorio di nos posicion mes den Reino. Absolutamente. Y na lunch tambe, nos, ami cu Marisol y un par di delegado di isla, nos ta sinta cu algun miembro di Tweede Kamer. Y, por ehempel, un cos cu a wordo treci dilanti, nos riba isla nos tin ja, tur autoridad of competencia pa set e nivel di invoerrechten y tur esey. Pero nos no tin e competencia pa negocia un, ja, un trade deal, por ehempel, cu nos paisnan vecino. Y e miembro di Tweede Kamer a trece dilanti, eigenlijk na Hulanda, tin un, ja, un minister di Buitenlandse Zaken, pero tambe tin un minister di Buitenlandse Zaken pa handel, dus pa comercio. Y e un pregunta tambe cu e hende di Raad van State, si e minister ta minister di Hulanda of minister di Reino. Sobre Buitenlandse Zaken ta un cartera cu ta di Reino. E Raad van State a confirma cu realmente esey ta un minister di Reino, dus sigur lo ta apropia pa e tin input tambe di isla. Loke a sali dilanti tambe di e conversacion di Raad van State ta cu e Koninkrijk mes mester bay inverti mas pa nos por saca miho probecho di dje. Tin hopi derecho cu nos e islanan no ta haciendo uso di dje y tampoco Hulanda ta facilitando nos esey. Dus esey ta un bon recordatorio cu a cuminsa tardi. Despues nos tin deelgroep, nos a repasa e Rijkswettennan. Den nos deelgroep nos a dilanti cu ja, efectivamente, ongeacht di mi mes standpunt, e realidad ta cu den tur parlamentonan no tin un mayoria pa aproba e Rijkswettennan. Secretario di Estado Van Huffelen tambe a bisa cu nos si no tin ja, interes of si no ta wak necesidad pa reforma, no tin pakico hasi nan. Dus un punto cu m'a trece dilanti, ja, esey kiermen cu efectivamente e Rijkswettennan ta morto, of sikiera e coho. Realmente nos coleganan hulandes no a compromete na esey, pero si nos a comprende cu no tin consensus di e islanan. Consensus a cay afo. E tres parlamento di Aruba, Corsou y Sint Maarten no ta na fabor di Rijkswet, e consensus a cay afo, dus cualkier nocion di un consensus Rijkswet no ta existi mas. E un puntonan ainda nos kier wak na papia, dus m'a bisa e tema di medio ambiente y derecho humano ta cos cu nos kier wak incorpora, finanzas ta keda importante. Y realmente un cos cu mi tambe ta haya, dus na binti pero kico e problema ta. En realidad, ora bes nos tin e conversacion aki entre Hulanda y islanan, bo tin un Ya, un conversacion cu ta emotionally charged, cu tin hopi emocion aden, so cu nos gusta of no, tin un legado di colonisador y e colonianan. Dus esey ta, por ehempel, mi no ta kere si negociando e mesun puntonan cu, por ehempel, IMF of World Bank, lo trece e emocionnan aden. Mañan nos ta bay trata colonialismo y ya, e legado di sclavitud den islanan. Dus mi ta kere esey ta un proceso di saneamento cu por tuma hopi lugar y, ya, por tuma hopi progreso por bin esey. Pero efectivamente mi ta kere nos ta bay caba ta renegocia hopi di e puntonan pasobra e cambionan cu ta na fabor di nos isla mester bini. Esey ta mi preocupacion como Accion 21. E mi no por wak nada den e landspakket cu no ta na fabor di Aruba. Y mi no kier pa e gobiernonan di e islanan keda sin haci reformanan pasobra nan no ta politicamente conveniente pa nan. Dus realmente nos mester busca un manera cu e reformanan ta pasa pasobra nan ta den interes di nos pueblo, mientras nos ta mantene nos autonomia y mientras nos ta saca e miho deal pa Aruba. Dus kinana nos ta akinan como delegacion di Aruba y ya, mi taak ta pa busca e miho deal pa Aruba, sea esey ta refinanciamento di nos debe via Hulanda, cu parce tin apertura pa esey, obviamente lo tin condicion, pero via IMF tambe. Dus realmente mi ta kere e conversacion awe ta hopi franco y mi ta haya bay hopi positivo.